Halo guys, kembali lagi dengan saya Mero. Di video kali ini kita akan melihat pesta kembang api di salah satu landmark yang paling terkenal di Singapura, yaitu Merlion Park. Gengs, sambil menunggu pesta kembang api, kalian bisa lihat sendiri. Saat ini kita lagi di Merlion Park Singapura. Pemandangannya bagus banget kan saat malam hari. Di sebelah kanan saya kalian bisa lihat sendiri gedung yang sangat besar. Itulah hotel Marina Bay. Hotel ini sangat keren. Alright guys, pertemuan api sudah dimulai. Mari yuk kita tunggu sama-sama ini selesai. Let's see. Happy New Year. Woo! Damn it. This shit is dope, man. Woo! Damn it. This shit is dope, man.
Terima kasih sudah menonton, dan semoga video pesta kembang api di Merlion Park ini memberikan inspirasi bagi Anda. Dan sampai jumpa di video selanjutnya. Bye.